Dagiti banbanag ang maipapan iti cancer para kadagiti babae. Cancer facts for women. Ti cancer kadalato ang mga papektar kadagiti babae ket dagiti cancer iti suso, colon, endometrial, ovarian, kudil, cervical, ken para. Ti panangammo kadigitoy asaksakit. Ken ti panangapad no anya ti mabalin mo nga aramiden ket mabalin namang salvar iti biyag mo. The cancers that most frequently affect women are breast, colon, endometrial, ovarian, skin, cervical, and lung cancers. Knowing about these diseases and what you can do can save your life. Cancer iti suso. Ti cancer iti suso, ti maysa kadagiti gagangay a cancer a nasken a sarangtem iti unos ti biyag mo, kas maysa a babae. Di mairaman dito ti cancer iti kudil. Mabalin na maadaan ti asinoman iti daytoy iti anyaman nga edad, yung kaduan lang agparang daytoy, kalpasan ti panakagteng iti edad 40, yan agpangato. Sumagmamano kadagiti babae, gapu kadagiti sa balipay a bambanag, ket adaan iti nangato at tsansa amadaan iti cancer iti suso. No idilig kadagiti dadumapay a babae. Ngem no may saka a babae, ket agluluong men dagiti tawen mo. Masapo a maamwam, timbang ipapan iti cancer iti suso, kinuan niya ti maarimidam. Maipapam iti daytoy. Breast cancer. Breast cancer is the most common cancer that you as a woman may have to face in your lifetime, excluding skin cancer. It can occur at any age, but it is much more likely to occur after age 40 and as you get older. Some women, because of certain factors, may have a greater chance of having breast cancer than other women. But if you are a woman and you are getting older, you should know about breast cancer and what you can do about it. No anya ti maaramid mo. Ti kasamayan ng defensa, kiti pa nakatakwat iti cancer iti suso, iti posible a kasapaan kumapanawen, ang nalaklaka daytoy ang maagasan. Ti pa nakatakwat iti cancer ang nasapa, ket makunkuna daytoy ng early detection, wala nasapa pa nakadiskobre. Rekomenda ti American Cancer Society, dagiti sumaganad nga alagaden para iti nasapa pa nakatakwat iti cancer. Nasken iti nawen ang mammogram, kadagiti babae ang mangrugit edad 40, kaya nagtutuloy detoy kabayatan ti kaadda ti nasalun at kasasaadda. Ti clinical breast exam, wano CBE, wano clinical pa naka-examen ti suso, ket masapol a parte detoy ti regular na impanawenan nga examen iti salon at. Ang nasaysaya at kumanga isayangkat ti kadatalo at awen para kadagiti babae, kadagiti edad 20 ken 30, ken tinawen kadagiti babae nga edad 40, wano natataengan pa. Masapot ti insigida pa nag-report kadagiti babae iti doktor no kasta nga adda pa nagbalbali iti susuda. Ti BSE wenno bukod pa nag-examine iti suso, ket maysa nga opsyon kadagiti babae no numapugdan iti edad 20 ken nagpangato. Masapot dagiti babae nga addaan iti mentado a panagpeggad kas kuma ti pakasuritaan ti pamilya, tendensya a genetiko, tinapalabas sa cancer iti suso, kinda dumapay. Ti pa nakainuman da, kadagiti doktor da, may papan kadagiti benepisyo, kinlipitasyon, ti panagrugian na sapat ti screening, wala ti panangnayon kadagiti examinasyon, kas kuma iti ultrasound iti suso, wano MRI. What you can do. The best defense is to find breast cancer as early as possible when it is easier to treat. Finding breast cancer early is called early detection. The American Cancer Society recommends the following guidelines for early detection. Women should have yearly mammograms starting at age 40, continuing for as long as they are in good health. Clinical breast exams, or CBEs, should be part of a periodic health exam, preferably at least every 3 years for women in their 20s and 30s, and every year for women 40 and older. Women should report any breast change to their doctors without delay. Breast self-exam, or BSE, is an option for women starting in their 20s.
Women at increased risk, for example, family history, genetic tendency, past breast cancer, or etc., should talk with their doctors about the benefits and limitations of starting screening earlier or having additional tests such as breast ultrasound or MRI. Cancer iti kolon. Kaduan kadagiti cancer iti colorectal, wenno adada amawagan iti cancer iti kolon, ken masarakan kadagiti tattao natatayngan ngam 50. Dagiti tattao nga daan iti personal, wenno pakasaritaan ti familyada iti daytoy a sakit, wenno adaan kadagiti polyps iti kolon, wenno kerret, wenno inflammatory bowel disease, ken adaan iti nangat-ngato atukad ti peggad ngem iti gagangay a populasyon. Ti dieta wenno makan kadwa na kit na taba, nangruna iti gaggapo iti ayo, ti sobraan kinadagsen, ti panagsigarilyo, ken ti diunay panaggungunay, ken mabalin ang mangipangato iti tukad, ti panagpeggad, ti may sa tao iti kastoy sakit. Colon cancer. Any adult can have a colorectal cancer, commonly known as colon cancer, but most colon cancers are found in people 50 and older. People with a personal or family history of the cancer, or who have polyps in the colon or rectum or inflammatory bowel diseases are more likely to have colon cancer. Also, eating a diet mostly of high-fat foods, such as especially from animal sources, being overweight, smoking, and being inactive can make a person more likely to have colon cancer. Anya ti maarmida. Ti cancer ti colon, ket kadarato ang mangrugi iti polyp. Ti panag-examine ket mabali namang salvar, kadagiti biyag, pabaen, ti panakatakwat, kadagiti polyp, sakbayan nga agbalin dagitoy a kanseroso, wenno pa kaigapuan ti cancer. No dagiti pre-canceroso a polyp ket may kat, mabali na papreventaran ti cancer. Ti panangan iti dieta, anabaknang kadagiti prutas ken natnateng, mabali na may babae ti panagpeggad iti cancer iti colon. Rekomenda ti American Cancer Society, ti may sa kadagitoy a 5 a pagpilian, iti examen para kadagiti amin sa tao na edad ko 50 ay nagpangato. Tinuwen, a fecal-occult blood test, wenno FOBT, kada 5 atawen a flexible sigmoidoscopy, tinuwen nga FOBT ken kada 5 atawen a flexible sigmoidoscopy na samsamay nga maitian yaman kadagiti umana ato a pagpilian, kada 5 atawen a contrast barium enema, kada 10 atawen a colonoscopy. Mabalin ang matulungan kayo ti doktoryo, tapno mapanulod yo ti may nga informado a desisyon, may papan iti kasamayan na metodo, ti panaka-examen a para kengka. No si kakit adda iti nangat-ngato atukad, ti panagpeggad para iti cancer iti colon, magiinuman kayo iti doktoryo, may papan iti sabali nga schedule ti panaka-examen. What you can do. Colon cancer almost always starts with a polyp. Testing can save lives by finding polyps before they become cancerous. If precancerous polyps are removed, colon cancer can be prevented. Eating a low-fat diet that is rich in fruits and vegetables may also make you less likely to have colon cancer. The American Cancer Society recommends one of these 5 testing options for all people beginning at age 50. Yearly fecal occult blood test, or FOBT, or fecal immunochemical test, or FIT, flexible sigmoidoscopy every 5 years, yearly FOBT and flexible sigmoidoscopy every 5 years, preferred over either of the first 2 options alone, double contrast barium enema every 5 years, colonoscopy every 10 years. Your doctor can help you make a decision about the best testing method for you. If you are more likely than others to have colon cancer, talk with your doctor about a different testing schedule.